Enw'r nofel ydy Efa, a Efa ydy'r gyntaf mewn trioleg. O'n i angen i gosod hi mewn rhyw fyd ffantasi, a fi eisiau ymhir yn meddwl be nai, a ges i'r ysbrydoliaeth o fyd y gwenyn mêl yn diwedd, achos mae gennau wenyn, a be maen nhw'n neud a fe'i brenu nesaf, felly yn reit diddorol, a nes i fel, bingo! Mewn cwch gwenyn, y gwenyn ydy'r bos, nid y frenhines. Cwbl mae frenhines wneud i dydwy wyau, a bod yn onest. A wedyn pan mae'r gwenyn yn y cwch yn rhyw ama bod y frenhines yn mynd yn hen, bod i wyau hi'n cystal ag oedden nhw. Maen nhw'n penderfynu creu frenhines newydd, neu ddwy. A beth sy'n gallu digwydd ydy bod y ferch, pan mae'n dod allan o'u cwn, yn mynd i chwilio am ei mam ac yn ei lladd hi. Gan i'n meddwl, creulon. A wedyn nes i feddwl, be tas yna fyd lle da ni, bobl, yn gorfod lladd ein mama? Mae'r ferch a'r fam yn parhau i gyffwrdwylo am rai eiliadau cyn i'r fam gamu nôl. Mae'r ferch yn teimlo'r goron yn drwm ar ei phen, ond mae'n gweddu'n berffaith iddi. Mae hi wedi ei geni, ei magu i wisgo'r goron hon. Pan ti'n creu byd ffantasi, ti'n gorfod creu pob peth. A mae Melania yn ynys sy'n edrych ydy bach fatha afal di sgwasio efo pig ani. A wedyn mae gennych chi'r diffeithwch du a gwlad a pica, bobl ddrwg. Diolch yn debyg yn unlla, mae jyst yn ychymig i, dio. Mwyn sgwennu a chreu byd newydd ffantasi fel, ti'n mynd fewn iddo fo o ddifri, mae'n cymryd drosodd y fywyd i, a mae di effeithio na i gymaint, ynde? Dwi wedi cael fy nhatŵ cyntaf erioed a melanau di fan'na. Lle na chi, dwi'n cael yn stampio efo'n llyfr.